Karong pinibirta jikta pinibirta thanbangni jiten teron. Lumbajong constituency angkang along borangpher ahithialong piniada porphai serkep aporpen sarkar hinpen kerap ke pajeda 19 Lumbajong constituency kaparlo borangpher ahwar mate borangpher ahithialong pirthia dangkache thangplup covid-19 mate coronavirus akisopen kache pangrai ponjia phan hand sanitizer apente mask keron po COVID-19 mate coronavirus akisopen kache pajok ponjia phan sarkar pen kamatha pon mask lapen hand sanitizer keron ponahut pinang an arat chetongdut COVID-19 akiso abur pen kache pajok ponjia phan matha pon si East Karbi Anglong BJP District President Maipu Dhon Singh Teron Lumbajang Constituency BDC Chairman Vidya Singh Hanse Karbi Anglong Mohila Morcha abitung atum lapente borlangpher PS 6 President Secretary atum chetongdun pen mask lapen hand sanitizer keron asai dengpo pini dipu kese lamding road amethang sa hemlong pise kora puthak pherangka maikang non malom social media long kache thangtu pise kora puthak resim kang tangatum lamdon kache tok along mate social organization lapen politician atum pen chilang pen lamdon kache tok along nang pon asonte pusi pachini dun KSA SYC, SYJ, HSDC, Karbi Anglong Women Justice Forum, lapente United Karbi Anglong Women Association, atum cilang petpen hirangkia mai kangi. Military song SYC, SYJ lapen Karbi Anglong Women Justice Forum, HSDC lapen ke United Karbi Anglong Women Association song po cilang seidun hirangkia mai palo. Alam thibang ke sivet non malom penangan print lapen electronic medias lapen ke social media apna tholman theklong lo je prabjin ben Karbi Anglong aparman resim kang tang kyora song atum pen lapen ke state government lapen central lang bong isi a peace accord ka chitok jelam non malom penangan itum ka horisa son theklong lo pinianian same ko pisi la bangso agreement no godoma ratum klar dak panjinila lasi la solong ni tum lo charlia song ben tum chalanga pera song tum bini labang su phirang kya mai hoi ben tum kaning jipon ke la hen lo je labang su I court Karbi Anglong lapen Karbi Anglong ara da phan silong si ke panong pi potang te labang ke isi transparency ke do banga kenang sot la isi lo hini bang la hen lo je resim kang tanga song pen chochera ladak hempre ka phanakari ba ladak kapaching thurje phan pen sonsuri ladak ka chesong pi bange ladak penangan political organization, social organization lapen ke students organization la son dum si ladak tum namang latum same resim kang dangot e pus dame democratically bangke mass movement na bangke tum ajak include nang chesong mamang bom la pot si labang so la so atok solong labang so non ke duju agreement long bangke nilutum ka dog we phandata jong sinang pon pen bulotang de itum ka chingwai ka chingsai pi do pen itum mesen isi ang thek ituman untahai pot si nilipini hadak mamat malabang so ekodalong signatories ke dodun jia bang photo phanchu ning rilo la pen ke Karbi Anglong autonomous council la ke jat ma chuning rilo jala bang so bang ke isi inclusive nang ji inclusive sone mesen pu situm chuning ri la pen mang ke hadak la bang so ekodalong ke arlo song matang de singang tang ki oto song tum dame alang tum a demand ke right to self determination mate mithanga hem ple kang thim hanu la sela bang so lamang ke cheteng ni pon pedet si la bang so ai korlo mga chitok ponang ji pusipini la bang so apherang ke mai long pen tum ase bang e tum bini paklang pon no MLA Rupsing Teron kaping khara tengpen Bharatiya Janata Yuva Morcha in charge punorong hangare tengpen sanghan keron po West Karbi Anglong District Arlo Kopili constituency kaparlo Nepalia rong lapente rong pierong along COVID-19 positive kelong ke do ajok containment zone ke do koka joni jo padap ke chulong jia phan kisung kaching tangnang bangso kaching tangnang ahut mate bangso kisung don thong kep arat atuma phan sang hanjang thu keron pon asai deng bangso sai ke deng along Puno ronghang pen MLA Rupsing Teron aphan rat atum kachuru bajirpok lapen bangso asai ke deng along state executive member lapente East Karbi Anglong BJYM in charge puno ronghang ari sanghotum chirap chitodun dongkamukam pen berta pangdak pon Robinson Rongpi News.News Karbi Anglong Pirimberta lunch kang taniglo dome thagme kado